Oxfam hamutuk ho AZL lansa ofisialmente boletin Mediator ne'ebé ho tema Kampaña no Advokasia ba Justisa Klimátika. Serimónia lansamentu ne'e realiza iha Sentru Rekursu no Advokasia Oxfam iha Timor-Leste, Hudi Laran, Dili, kuarta-feira, loron 19 fulan Marsu tinan 2025. Prezidente Asosiasaun Jornalista Timor-Leste, Zevonia Vieira, afirma, lansamentu boletin Mediator ne'e liga ho halo kampaña no advokasia kona-ba justisa klimátika. No programa ida-ne'e hetan apoiu husi Oxfam Hong Kong, ne'ebé kolabora ho Oxfam iha Timor-Leste. Portantu, iha tinan kotuk, AZL kolabora ho Oxfam iha Timor-Leste, hala'o atividade Mediator iha munisípiu haat, inklui RAEOA, hodi halo kobertura kona-ba impaktu mudansa klimátika ba grupu vulneravel sira, liuliu feto, ema ho defisiénsia, ferik-katuas no grupu marjinalizadu sira seluk. Programa ne'e hetan apoiu husi Oxfam Hong Kong, Oxfam Timor-Leste. Tanba sá mak ita lansa, tinan kotuk to'o fulan Fevereiru tinan ne'e, AZL kolabora ho Oxfam Timor, ita halo Mediator ba munisípiu tolu, inklui RAEOA, haat, hodi halo kobertura kona-ba impaktu mudansa klimátika ba grupu vulneravel sira, inklui feto, defisiénsia, no grupu marjinalizadu seluk, ferik-katuas. Iha ne'ebá, estudu kazu ne'ebé jornalista sira halo ne'e identifika kona-ba impaktu mudansa klimátika ba krize bee. Entaun feto barak maka kuru bee ho distánsia dook. Depois, no mós fó impaktu ba produtu agrikultura, hanesan kafé, nia kole tun, no mós prodús mós istória kona-ba joven produtivu sira ne'ebé mak uza sira-nia matenek lokál hodi halo debu ka konservasaun bee, hodi ajuda komunidade sira ne'ebé mak la asesu bee, atu fasil ba sira atu hetan bee iha fatin, fatin. Ida-ne'e mak ohin ita lansa boletin Mediator. Boletin Mediator ne'e artigu sira-ne'e jornalista sira prodús. Husi televizaun, rádiu, jornál, no mós digital news ka média online. Sira-nia istória sira, sira halo entrevista mak ohin prodús hamutuk iha média boletin boot hodi lansa. Entaun, boletin ita sei entrega ba governu, atu governu uza ba sira-nia dadus. Oinsá uza, buka solusaun ne'ebé di'ak atu responde ba problema sira ne'ebé mak komunidade sira hasoru iha área rurál. No karik komentáriu ba adere, Mediator ne'e ita halo dala haat ona, ida-ne'e dala haat ho Oxfam. Agora tinan ida-ne'e, Oxfam ho AZL komitmentu kontinua nafatin halo Mediator ba munisípiu sira seluk. La'ós ona munisípiu ida Lautém, Ermera, Baucau, inklui RAEOA, maibé munisípiu sira ne'ebé ita sei identifika hamutuk, sei ba sira seluk, kontinua lori jornalista sira ba área rurál, identifika istória feto nian, joven nian, agrikultór sira ne'ebé moris iha área rurál, no mós ne'ebé mak la asesu merkadu, estrada aat, impaktu siklon boot, osan la hadi'a to'o iha área rurál, iha interese ka iha vontade no iha ne'ebé atu sai parte ba, ita seidauk konsege hetan global negotiator ba asuntu mudansa klimátika tanba ne'e la'ós média seidauk to'o ne'ebá atu kobre, i ita hatene governu troka, ema troka, ema tama dala ruma. Enkuantu Embaixadór Itinerante Asuntu Klimátiku, Adão Soares Barbosa hatete, liuhusi lansamentu ida-ne'e, oinsá mak bele fó informasaun balun kona-ba justisa klimátika nian. No AZL halo duni peskiza balun, no rezultadu husi peskiza ne'e konsege tau iha livru no dokumentu balun, hanesan dadus ida ne'ebé governu bele uza hodi halo planu ba adaptasaun no mitigasaun nian. Kona-ba oinsá ita fó informasaun balu kona-ba justisa klimátika. Ne'e husi AZL sira halo duni peskiza balu, i peskiza nia rezultadu ne'e tau iha karik livru balu, iha dokumentu balu. Ohin halo lansamentu para dokumentu sira-ne'e ita uza ba karik liuliu ba ema sira ne'ebé maka foti desizaun ne'e bele konsidera hanesan dadus atu bele halo planu ba iha área mudansa klimátika sira-nian, liuliu ba adaptasaun no mitigasaun nian, i bele mós hatán ba lakon estragus afetadus husi impaktu mudansa klimátika. Ne'ebé lansamentu ohin ne'e kapás loos atu bele konsidera karik oinsá ita promove justisa klimátika iha nivel hotu-hotu, mas barak liu atu bele fó informasaun ba malu, liuliu oinsá ita karik hatán ba lakon estragus ne'ebé maka hamosu husi impaktu mudansa klimátika, oinsá ita halo adaptasaun bele hasa'e reziliénsia iha komunidade nia leet ne'e, i depois oinsá país emitores sira mós bele hatún sira-nia emisaun gás estufas para bele salvaguarda ita-nia planeta mundu, ita-nia kresimentu ekonómiku, no mós ita-nia vida sosiál nian. Ne'ebé, felizmente, ohin ne'e oportunidade di'ak ba ita atu bele lansa karik programa ida-ne'e ba públiku, atu nune'e rezultadu ne'ebé maka kolega sira halo iha baze ne'e bele lori ba iha ema boot sira, atu bele fó atensaun ba akontesimentu. Reportajen Senhorinha Pereira, Carlito de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.